omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokererio y'abaibuli. Mwancho muri wita sene kyandizi TV ne chinga kichendengo kwaregania imeyo morobiro bo mukungu stengo ase bono itukulia rero na gotaji wika ase omochokeroka ase bono tutete tumira neno moswatyo yomo oyote nenete tebe orosagia roko bwato kachibesa tutubona tate inga kyubo emirimo yayere asa abere ka gotenera egase yugo sika gokora emirimo yo atake kegimano nyana marieta ase gongo kwaregania kegima tubwate gwetera senchera ya mitandao asensemo ya Facebook okotemna Ndizi TV News Digital koikagali YouTube na tutemna Ndizi TV News na boigo ase omtandao we website nyamna www.ndizitv.net ntetengere kekeiga ndemwa chinsa cha kabisa ili ndata tei kigima nga reningo tubwate kigima Wairire bia mama nga kibabo koroko ngoroko Judith Nasimiu Ombagi Nasimiu inde nusomo gusiye nusomo luya ama tete na kuna tumire ngakire tete na Nasimiu no maito moiboli ngogo kigware korukanere elieta lya korusobo kabisa na onyana kerege tamaduni kya bagusiga no onyana Afrika koro kumana ko chinsa mashafiri mbona tete bingonga ajeni kabisa ngaiga igatore atoeresa se ubwagare inche buna nabatebya samalieta ngoro ku Judith Nasimiu Ombagi igongo kora egas na microfinance ku Springboard Capital Springboard Capital eye dige koina na chibesa chilon ye chicheito etogo chiena na kulingana na security iliyobwate bono Springboard Capital ye talibono ya chaka telingeni ya chagete 2011 urwali Nairobi lakini kusiga iga etwa igoro rosagiro 2022 na litwa cheta ninche nyetenenerete na belirega uru 2022 takabona ase gasia otenendete buna branch manager gose Beyonce inche ntenenerete Beyonce mokungu stengo bori igo na utirikirege ninche ntenerete kirege mirimo yawe yabirige ko bakuru mwako yo 2022 pakaboniga tera bagasi nkongumo no ikiagera omaete keroro musubati ngo batongo machiko batora bangaini yake ekere se field yore lazima obe omuntu open to people to bwene tiko omuntu le grumi igo bwene tiko omuntu obwato bolemereri nandi omanyete ase field na boko gendo mero omuntu mutindi kero kumukwanira lakini buna incho musubati omaete ntuto ko genda saba sacha abasubati abaminto ebigori mbiro ebike nabo narora umero monena asale asole narora umero ekegori morengaine naro mokaka asole lakini igogo tema ko bekerengo kelibali so kero nchana achira so monto como kwanera na bongo genda naroko guchaka go face kwaranga ntatageti usekero sito como kwanera go tenga karatiga mangana yogo nte karatiga ko matebi mbia mono tinte tikoira mudogo gokoro ini sistiri igentongero mbwate koroka flyer ose business card na boko mateibono litukuririo abe free na boko ngakirina bono ase emirime yao ngikyagera to gachora gotenenere emirime yiga akomite emirime yechwesa ne emirime makongo sana emirime yetali na kibano ndatebe ogochora kwemerimo matekero ko tomano ina application kero ko genda no in interview ngotemure gwetetea
ngote more kwe teba ayeningo ngasikiora akore challenges tiriora etire na kiora achi ora achibwe bono inje goteba ngana kina akorete nganye anja maete nseye nkorigitori karote bugutenenera nkorigiore ne kero kwarikirwa ase ngotema bare korigereria omonto nkonyara aro stari konyara igomba ro chenko nyaro le kabisa yes na kibona kwa korto kanyanyora emirime yo manyete is true konyoro gwakorire chigasi asande abasani mbaro bono nabo konyora chirifaro monto agoteba yaya nimanyete omonto getasegete tigamba momo connect yanguse momwanche bono rinde kero kwa irwe rifaro eyu bali bakogwakera esimi nabona nyorete by the way no musani antebeti akonyetwa wakili na field asegete bono na nyorira asegete no nyare ko chororo ngamoteibo ko ngumba yabakantebinga na sogocha ne branch guchigoteninera eko igoru na yo chigoteninera asayu ngamoteibo ko ngumbo yu na bonko nyara kero nagenda ngarangeru interview ngakori interview ngakora ngatebi bono no fit Gonte mama ntemete ametienyeri etate metanga ni korang nga ninya regasi yibuno musubati omete basubati ngoroka na tole koba viumbe dhaifu lakini I can challenge people nga kwanza microfinance yeto abasubati na butogo perform mono na mo kora buya kabisa na butogo kora buya kabisa nande na bubale leaders na bubale kurugoro korwe branch manager monto tenete business development ono abasubati na butora abange kurugora abo abasacha mbali bange buna abasubati okay na kike nyorora kike goteba gosete na kike goteba no kore mirime yega otenete kabisa branch yega kulingana na sengorwa tinda igu muntu go complain ose kokwana bobe ekiagara they seek advice mono kwanza kurwa sende umeteke ekinyorora bakyo kwana boye gosige kwane bo bono mono tinda igu bobe kiagara bange ngocha bale bamburi nga twanyorire gento getega orochento ntasororo nababuri nga nkere kiekyo nyembiro maite biachirora nyore bibwate flood omonto oragenda osoe onyore amari agachiros omonto rabagocha kobori omoe that advice makes you kwabo omonto nayo gotamanika yani abantu ngocha bale banya gokobori na kioroche torakore gente keneke ekiagera as a leader in any institution tali ati lazima mbe leader yoko enda na chibesa chioka ninde leader yebintu binde yeah ekero kwanyorire customer ye nyerende to basa ko moaras for example ndo bwate challenge nga yechibesa bondo bunenga kiyense yo metega monto na moire maybe 500,000 waka niremetinye tato ene oikire gati omonto yo chakire kolege yake obosani bwane gonko boirani igongo genda nkaranse na ibunuriga tukwane nkobori ngarende Dorcas twakoete loni okanyagwaka na buya lakini narorire goikira asigete ngikerekebe ometo monto ngo gotebia renga etereke kero na eterete kegere ometo nani gokebwachi uri kotaka kumanya ngegente kagontebi neke maene kokonyora neke maene komotebia bone sauri ikire na ndi ntutagetuko ko lose ose na into twange chaka kubeka besa nkenke nyasaye nandi gagokoira neri then we proceed challenges echingo tuwe ngochietera turi kegera na boko genda so monto kwaete akage usengo musakora kwagenda onyora otwariro oboba osonyora oyondeka roko mwakere simi tata itukubwata simi yago bono gotaka omoikange kero kwa moikirange mokwane buna basani ekegera mambi nandi no motagete ekero motagete oyo mambi nanda ndetere umosani onde igomba kambo friendly to them ikoro subusane kabisa sana na kosa no matogonyere tuliko matogonyere eri oko chiko moseripi oko matogonyera nande kuacha kwa muirania
Okay, mwanchumuriria kwa igure nera chudi jote seranga ki atene tamangana yechibesa asoro sagirwa Springboard imeyomo chokeroka account ya Kisii nteto sio motimo kama kiga tokoira na tumanya amangi kabisa toresere nero mosubati makongukiwe agwetira ase obise yaye anene amangana yechibesa mu maite na bwata mangana mange igoba nto basoska enero ndizi TV obwansu bumuguse Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime gochaso mwancho murigiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiye muno asoko tochora kubekita sini kya ubwanjete tuma ujumbe ngayelie takuza gochase namba 15601 ubwatia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kya ugie TV kyo mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Boigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Kigimo mwanchu murebe itasene kendisi tivingu wakirangambi ya monaso kogendera gotengera omorobiro bwo mokungu stengo nabo kogenda kotobwacha asense media ya mitandao ase Facebook watunyara buna Ndizi TV News digital wikagari YouTube noto buna Ndizi TV News nabo igo ase screen yao inamba na ile kunyagoncho kana nagabu ejuede 792192834 inire namba ora toikire SMS yao enyenge iga studio nabo igo ase website noto buna www.ndizitv.net tunagotenga bono iturase orosagero Springboard tole no monene bwe branch yu aigaso mochokeroka ante tatu eresera asobweme unero mosubati otenene tamangana yaigaye chibesa umete ni basa basubati aichare tinchiro ante tatu erese kabisa anena sense mo ye family ngakyo balance egasi gamonanka igere bono otenene tubyonse kuno mosubati ekero gwikire mwago na bono saa 11 igoro mbuo nendochi kuno gwika buogo no gasoko morango yo gosieka amangana yegasi no aere no gotigiraga bono muno kogenda buogo aino mokungu buo monto na ndaye mama bwa bana gete so ile majukumu yote ya nyumba lazima ushughulikie injebuna mwane induga ngende manyengi ngoli sapa tai no mokungu kabisa nintagete ko manya abana bana na kibagenderete nintagete ko manya na kia abana bana bagosoma nintagete ko manya na kyo mugako nari bono togotaka komenya negasi obege to motu otigete bintu binde bigusarika you must balance ekiagara togonta binga injabori buno mokungu nindu buone ntige buone igoti manya na kia abana bakorage na kia abana bakobeka chianga na kia abana bagosoma kigero mugako maete ngokorare party yae no mugaka lakini buno mokungu aye no yo gusacha nabagote mokungu ugore supporter umusacha agosacha ayo mokungu gwakunga bono lazima okunge biri oire no mugako ogo nande koba atingo korore gasi toli kuebeke ke wango
ngo ngabono njengo korande gasio chaya abantu bande ai no monene bwe kampuni ya aye kerauni kirikia ugetigera obisi ari gesieri kugwasoke gwabeke keburi keriga gwasoka guchisiko getigero genda bu kabo mukungu ngina bantu na mukanya lebe wo koira ando go gasoka kurubu ogo gogoche gasi abeke kerauni kia ukie gasi kore gasi yawo yes aye bone munotinirete orosagyo oroiga na muna tokorera ase chinsemo chinyinge abasacha na bakwegu nibageri gotinenera chikampani ni bintu ebirende no maite ngabasacha na bakwege ni bakwege no muno ngakyayo competition yego konye rigereri egati yawa mona abasacha bali bono batinirete amangana nonya na so bise yawo intu una basubatu work omate to timete nyasaye mbongo kyo bato ete you work yani ebintu bibere nabo manyete ngo kore gasi gaiga nandi kingo kore ebintu binde mwane ebirangara byane birega sande bire mwane that is why toko bwa basacha muno negasi yo mokungu tigango tebigo tenenera kobomora yase karoro musubati ebintu ngo temabire gusuka kobwa buna umusacha harate ninira mono but ekaroro musubati kwatenene ire gento bune branch usase tori buna ga igabono igokoba so close to these people to bwenereti o discriminate abantaga usinche no mukungu on spiria igo bwenerete moirane kero kore gasi okoirane kegwange kemo na banta mo kore gasi amo kermo kore gasi yamo monga abantaba mo egasi erige gukina kwarokana kwa bayo no musubati omanyete gukore gasi kegero mete chikampuni nchiro agenda nyore musubati naro mate musubati bonsi yes tori baya nabora agenda se kampuni nyoro musubati nero tenerete lakini ale so rough yani tete ko gotega rabu atenda mwa tata getia yo suke kararo cho musubati onde tete ko mokonya but I really support tali go etoginde but I really support ngorra monto ga kumia ti mata ngaya no yo minto nenche tinta getiu mie na bongo koroseri enchira segete elindo nyare gosuka buno musubati so when you decide go konyo muntu abasubati into bwata enkole eri ya bwango tenga buno musacha kitambare ngereri kitambacha go konya ebintu byasarekere lakini musubati ga ko react naki I think ba kolgereri ngo musubati gotendenera somewhere nigentekia yeah okay makongukyanda ko gwetera bunayo moteneneri bwe branch yiga ama ko mungwetera omanyete naringa omusacha nara orache agochaye aya no musubati naro orache moikaranse komo agochaye kwarorire arenga bono yonkia gonte oseme bingo ochire atagetomo elon kwamukwanire kwa mwere sirobu ya bweloni eyu na kimogo konyana na kimorasirane at the end okonyinyiere ose osoka na madharau ose okwa matebi tigango enamba in case you are ready na boko ngakera oko iraneri nikikutaka nitakutafuta tu hapa vile nimejileta unaona so lazima ole mereri go kore gasi yes bina basubati ngwetera tole challenges but lazima ole mereri kongu ngwetera tole ngoro montelon obora kabisa pi yes obora ekera abolire ngote muri kegara karo na chite ko mo praise ne kero ko genda mwaye ne chigaranta ngote muri kurigio muntu uyu amate abantu bande mbaro bagocha ngo mukungu igento nkiara nkorera bono mukungu so kero na tuikire step iko atoboriro sukwangire kwa kana chibesa ngurigitore getambo kero kende kegara buna incha bono tingo nyara kuno musubati ngoikore watena kiana bonda agenda nyoro muntu gwakire so kero twagukwaneire kwangire gocha kwangire go correspond kote kitore
a step twakwira ase our auctioneers auctioneers batokonya gocha gukurigi igwa tukunyara kugenda ebika ngogenda ore koruma pema mwa agree lakini umuntu bano kongainira kera bano tegete maybe ngo endoro chiko chote ebintu biri tori kave chibesa cheito tukunyara kugenda ebika okay ninkige kugera abasubati batari wancho gwesokya gutinira nonye nase chobisi ao maite nkobwatiere no muntu naboko bo musubati oromoremu naboko bo musubati omwoba so nabora nyoro yogo tebugo kwanga mete mbaro bagwetera challenge mbaro bakogenda chi office chi abande bagoseru naba chi boss kwanyoro kotaka koegwe gasi oyo gatagete mobenere warorire bona bangeli baga bona buna inje to ngonde inye gotagete ngoe gasi yeye kabe uzine man friend yani why suachana na hiyo kazi usinipatie timtageti nchake gotebi kunga bono nye gotagete ngoe rirube riegasi mbaka bono bo musani one abantu gwetera bare those challenges and many of them many women nande mbaro bakonyora chigasi ekigwetero buchafu obu ngatagete agenda abo musani amanya komo omoyegas eyu etali egentekia yes okay mbose mikiora rugochiase abanyaroka abasaya abasubati andake bali bakurige mirimo bakobwago kintu webiro gosokurige ebiroge byebino nabyo gotenera nonyane chigasi chikampani au bono buno moiseke omoke bono igokurigie gas ntengo mo advice iga omuntu okogotebi nga karanju toragenda torakwana hoteli gete nyoro hoteli gete tokwane run murife run usiangalie nyuma toroka oyo okogotebi nga letter your CV come for interview oyu nere moikange lakini sai aseto ikira abantu bangero gotumia this young generation bobe baise kaba bangero gotume kabobe lakini nande ne sauri yake abande no koremerwa but toremerwa obugima bwa bosareke okoba yogo chikotaka konyore gas no libage litebi nyasaye nga nyasaye afadhali ngende ngore konde yubono kiagaro moiseke na boko enda nje ko chake gasi yana ko chago ikera iganje na gachake te binte ngoko le binte yes tinje tigo ikere keroge kende bono nganga ikaransa iganga no so omwana moiseke tigateme kokora gasi ende onsi akonyora jitume wewe mwenyewe ukisha jituma kama msichana then kuna vile Mungu atakufungulia njia nyingine lakini togeenda kuri kwegasi no mwana moiseke abaswati ababake okoba bosi yetagete agutware amanyago koegasi no you know ena ya sobugima bwawo bwesare kigarango nyorore these companies institutions echi bakonyoro no bonyagitari nyorora abantu nyagotagete nko erirube bakora aba na injiga so I'm advising this young generation kindly musijaribu wewe fanya kazi yako kwa uaminifu na Mungu atakufungulia njia iliyo yako naba subati bari stari andake batabwate meremo abo barisiko batabwate meremo usichague kazi kazi ni kazi totakago chako kore gasi ya okobanyare bago kore gasi isiko gaiga naboko gendo kore gasi ende onsuno musubati naboko gendo ikumumo naboko gendo sibiri abantu chianga naboko gende konda nero naboko gendo chakire 200 ko ni chinyanya chia 200 naboko gendo chake ko ni nonya ne chinchugu chio motoriro oyomo nyasa agusisenia keriegeke ogochakira okay na ase amarorao myaka 5 ere motu nyale gotweresa nario nchobono buno musubati omaete emyaka yaitu twikire bono iga muntu tori gochikobera permanent asegasi bune yes tori gochikobera permanent ngo retire orogende isiko injeo imeane okoira nangoro gotuki nyoro biashara biane iga nchaka gokora
ya generate income sababu maetekero guikora sichigasi chingoro sichire guikora se na ekwarosa ekiagare gasi gokore gasi yo maetetarige 1+1 ngote bigore target goli giore chi areas chire isiko yani bono mpaka oguika kwarosa bono gochimotuga ekiagara nyasaye rene ro bwato bugima bwito what I'm planning to do is farming ngoira na sobole mipi okay mwancho murire kwa igwereire obosemya ne Judith ira abanyaruka abantu bonsi nabo tiga onkro monte tumena nabo igokonyondo goko advice yerembe tamake kabisa igatenga murife kwa muruka murife run okay yani usisimame usisimame mwancho murire utaharibiwa maisha utaharibiwa maisha na it will be too late kero tegete maybe osengo nyomo osengonyora kwa nyomeru osalie nyomo yago konyora tora nyomo osalie bugima bwago yaya run okay mwanjo murigere gabana togoikeria omwerio umurobirio bwo mokungostengo ase emarago baya rero kuika ikende twara oborigereria obuya ime ya Ndizi TV nabwo bwansu bwo mugusi